كن ذاكرا لله في كل حالة، لكننا من جهلنا قل ذكرنا، كما قل منا لله التعبد. Берриге хастам бу Ӏаламаш кхиош, кхобуш волчу АллахӀан. Ас тоьшалла до кхин Дела ца хилар шена Ӏибадат дан хьакъ волуш ша АллахӀ воцург, дикачу нахана гӀо дийриг ву иза. Иштта ас тоьшалла до баккъалла а Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀан лай а, цуьнан элча а хиларца, йинчу ваӀдица бакъ волуш, тешаме волуш, АллахӀера къинхетамаш а, маршалла а хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, цуьнан асхьабашна а, цуьнан некъа тӀе мел бевллачарна а, цо гайтинчу, хӀоттийначу Ӏалашонца къематде кхаччалц хир болчарна а, берриге пайхамаршна а. ХӀай тхан Дела, оха тхайн синошна зулам дина, нагахь санна Ахь тхуна геч ца дахь, тхох къинхетам ца бахь, тхо билггал эшначарах хир ду. Я АллахӀ, ас сайн син дукха зулам дина, къиношна гечдийриг хьо бен вац, хьайн гечдар лохьа суна, къинхетам бехьа соьх, баккъалла а хьо гечдеш а, къинхетам беш вара-кх. ХӀай сан Дела, ма дехьа суна Ӏазап, со мукӀарло деш ву хьуна сайгара даьллачунна. Кхин хӀумма а дан ницкъ бац сан, хьоьга дехар бен сайна гечде аьлла, суна тӀера къинош дӀадахахьара ахь. Нахана моьтту со уггар диканиг ву, амма ахь геч ца дахь, со уггар вониг хир ву хьуна. ХӀай суна АллахӀан дуьхьа дукха дезарш, баккъалла а маликаш догӀу зикр дечу метте. Иштта и маликаш зикр дечу метте кхача чӀогӀа лаам болуш хуьлу. Оцу хьокъехь вайн дукхавезаш волчу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «Адамаш зикр дан охьаховшур ма дац, царна тӀе АллахӀ къинхетам боссийний бен, иштта церан дегнаш чу синтем боссийний бен, иштта царна гонах маликаш гулделлий бен, иштта уьш АллахӀа шена гергахь болчарна хьахийний бен». Я АллахӀ, ма доккха хӀума ду иза! АллахӀ хьехош, хьо цхьаъ волуш охьахуийла хьо, я кхечуьнца охьахуийла хьо, муьлхха тайпа зикр деш хьо валахь, маликаш хуьлу-кх хьоьца оцу охьахаарехь. Вайн элчано лакхахь аларе терра, адамаш зикр дан охьаховшур ма дац, царна тӀе АллахӀ къинхетам боссийний бен, иштта церан дегнаш чу синтем боссийний бен, иштта царна гонах маликаш гулделлий бен, иштта уьш АллахӀ шена гергахь болчарна маликашна хьахийний бен. Иштта шена чохь бакъдолу хьадисаш долчу жайни чохь деана, МуӀавис, Дела реза хуьлда цунна, дийцинчу хьадисехь, цо аьлла: Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана дийнахь тӀекхечира го бина охьахевшина Ӏачу шен асхьабашна. Вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира цаьрга: «Шу хевшина хӀунда Ӏа? ХӀун бахьана ду шу охьахевшина Ӏар?» Цара элира: «Тхо охьахевшина зикр дан, АллахӀ хьехош ду тхо, АллахӀан хастам беш ду тхо, цо тхо ислам дин тӀе нисдарна а, и ниӀмат цо тхуна даларна а». Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀаца чӀагӀо йой аша, оцу хӀумано бен шаьш охьа ца ховшийна аьлла? Цара элира: «ХӀаъ, АллахӀаца чӀагӀо йо оха, зикр даро бен охьаховшийна ма дац тхо», аьлла. ТӀаккха Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «Ткъа ша шуьга чӀагӀо ма ца яйтира шу бехке деш, амма ша волчче Жабраил-малик деанера, цо шега элира: АллахӀ ву-кх шу маликашна хьалха хестош, шуьца маликашна хьалха дозалла деш». Я АллахӀ, ма доккха хӀума ду-кх иза! Вайн элча волчче Жабраил-малик деача, АллахӀера хабар дахьаш: «Я Мухьаммад, ша АллахӀ волччера деана хьуна, ша хьоьга боху: АллахӀ ву-кх маьждиг чохь охьахевшина зикр деш йолу хьан асхьабийн цхьайолу тобанах маликашна хьалха дозалла деш». ТӀаккха вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сихвелла шен асхьабаш болчу веара, цо элира цаьрга: «Шу хевшина хӀунда Ӏа? ХӀун бахьана ду шу охьаховшар?» Цара элира: «Тхо охьахевшина зикр дан, АллахӀ хьехош ду тхо, АллахӀан хастам беш ду тхо, цо тхо ислам дин тӀе нисдарна, и ниӀмат цо тхуна даларна». Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира цаьрга: «АллахӀаца чӀагӀо йой аша, оцу хӀумано бен шаьш охьа ца ховшийна», аьлла. Цара элира: «ХӀаъ, АллахӀаца чӀагӀо йо оха, зикр даро бен охьаховшийна ма дац тхо», аьлла. Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «Ткъа ша шуьга чӀагӀо ма ца яйтира шу бехке деш, Шу шена гергахь цӀена ма ду, шу дарж лакхара ма ду шена гергахь. Амма ша волчу Жабраил-малик деанера, цо шега элира: «АллахӀ ву-кх шуьца маликашна хьалха дозалла деш», – аьлла. Суна хетарехь, иштта сихвелла элча шен асхьабашка кхаъ баккха вахаро вай тӀенисдо вай элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабаш зикр дарехь совбийла лууш хиларна. Цул тӀаьхьа царна юккъахь хилла къамел вайга схьакхачадо, вайга схьадуьйцу. Оцу хьадисо вай сутара доху, оцу асхьабийн, Дела реза хила царна, некъа тӀехь дӀадахана тӀехь а, цара лелийнарг лелор тӀехь а. Къинхетаме волчу АллахӀан маликаш ду, царах цхьадерш стигалахь а, латта тӀехь лелаш ду. Вайна хаьа цхьадолу маликаш стигалахь дехаш ду, латта тӀехь доцуш. Цара АллахӀ дуккха а хьехо. Вайн дукха везаш волчу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «Цхьа пхи пӀелг биллал йолуш йолу меттиг ма яц, къематде кхаччалц оцу меттехь АллахӀан сужуде дахана малик долуш бен». Къематде тӀекхаьчча оцу маликаша эр ду: «ЦӀена ву-кх хьо массо а эшамечу сипатех, оха хьуна дан ма-деззара Ӏибадат ца дина-кх, амма оха хьуна ширкалла а ца дина», – аьлла. АллахӀа вайга дийцина Ӏарш лелочу а, иштта Ӏаршан гонах долчу а маликах лаьцна. Уьш АллахӀ хестош а, АллахӀах тешаш а, тасбихьаш деш а, АллахӀах тешачарна гечдар доьхуш хиларх лаьцна. АллахӀа аьлла: АллахӀ Ӏарш лелочу маликаша а, иштта цунна гонах долчу маликаша а АллахӀан тасбихьаш до иза хестоьрца. Цунах теша а теша, иштта цара гечдар доьху. АллахӀах тешначу муъмин нахана цара олу: «ХӀай тхан Дела, хьан Ӏилма а, къинхетам а массо а хӀумане кхаьчна-кх, гечдехьа тоба динчарна. Хьо цхьаъ варца хьан некъа тӀаьхьабаьзначарна жоьжахатин Ӏазапах ларбехьа уьш. ХӀай тхан Дела, даиманна хир йолчу ялсамани чу бигахьа уьш, айхьа царна ваӀда йина хилла йолу, иштта оцу Ӏазапах ларбехьа ийман чохь нисбелла болу церан доьзал а, хӀусамнаной а, доьзалш а, баккъалла а хьо ву-кх ницкъ берг а, массо а хӀума шен-шен метта дилла хууш верг а. Ларбехьа уьш вочу балхех, ахь вочунах ларвинарг, къематдийнахь ахь къинхетам бинчарах хир вара-кх. Иза дукха боккха толам бу-кх». Стигаларчу маликаша биц ца бо муъминах шайн доӀанашкахь а, шаьш зикр дечу хенахь а, хӀунда аьлча маликаша бусулба нах хьехабар бахьана церан юккъахь йолу ийманан зӀе ю, вежаралла ду, вовшийн безар ду, юххехь балахь а, генахь балахь а, хӀунда аьлча АллахӀан гергара нах даиманна вовшах кхета, вовшашна беза, вовшашка хьошалгӀа гӀо, вовшашца охьахуьйшу. Лекха волчу АллахӀа вайх къинхетам бина, вайна юккъе яийтина маликийн цхьа тоба. И маликаш лаьтта тӀе охьадуьссу, вайца буьйса а йоккху цара, вайца Ӏуьйренга довлу уьш. Вай элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара: «РагӀ-рагӀана хийца а луш шуна юккъахь маликаш ду, цхьадерш буьйсанна хуьлу, вуьйш дийнахь хуьлу. Уьш вовшах кхета Ӏуьйра ламазеххьий, малхбуза ламазеххьий. Шуьца буьйса яьккхина долу маликаш АллахӀ волччий хьаладоьлху, цаьрга Дала хотту: „Муьлхачу хьолехь бити аш шен лайш?“ Цара олу: „ХӀай тхан Дела, тхо уьш болччий дӀакхаьчча, ламаз тӀехь бара уьш, хӀинца тхо уьш болччера схьадогӀуш а, уьш ламаз тӀехь болуш схьадаьхки тхо“». Ӏаламаш кхиош кхобуш волчу, массо а шеца там боцуш долчу хӀуманах цӀена волчу, лекха волчу АллахӀа эр ду-кх: «ХӀай сан маликаш, ас шу тоьшалла хӀиттадо-кх ша царна гечдина хиларна». Я АллахӀ, ма доккха хӀума ду иза! АллахӀа шен маликашна хьалха вайх дозалла до-кх. ХӀокху меттехь суна дагадогӀу Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалам, кхоллале хьалха маликаша АллахӀе аьлларг. Цара элира: «Ахь латта тӀехь кхуллур вара оцу латта тӀехь зенаш дийриг, цӀий Ӏенориг. Тхо ма ду хьуна тасбихьаш деш, хьо хестоьрца, хьоьца там боцучу хӀуманех хьо цӀанвийриг». АллахӀа аьлла цаьрга: «Баккъалла шена тӀех дика хаьа шуна ца хуург». Хьалха вай ма-аллара, АллахӀа маликашна хьалха дозалла деш берш муьлш бу? Дера бу АллахӀах теша, зикр деш берш. Бакъдолчу Абу ХӀурайрат, Дела реза хуьлда цунна, вай элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцинчу хьадисехь деана: лекха волчу АллахӀа маликех цхьадерш ду лаьтта тӀехь лелаш, уьш кхинаш ду. Вуьшта аьлча, стигалахь долчу а, Ӏарш гонах долчу а, иштта дерриге маликел сов ду уьш. Массо а маликийн шен-шен болх бу, амма вай дуьйцуш долу маликаш, уьш кхечу тайпа цхьа къаьсттина болх болуш дац. Амма церан болх хӀун бу хьуна аьлча, Цара лоьху лаьтта тӀехь АллахӀ хьехош йолу меттиг. Церан лаам зикр деш болчу нахаца хилар бу. Шайна иштта нах карийча, и маликаш царна гонах а, юккъе а охьаховша, иштта стигланийн, латтанийн юкъ дӀаюзу оцу маликаша. Ткъа и зикр деш болу нах зикр дина а бевлла, дӀасабахча, и маликаш стигала хьаладоьлху. Цаьрга ницкъ болуш волчу АллахӀа хотту. АллахӀана тӀех дика хаьа царах дерг а, иштта шен берриге лайш дийриг а. Шу стенгара схьадаьхкина? Цара олу: тхо хьан лайш болчу лаьтта тӀера даьхкина. Уьш хьуна тасбихьаш а, такбираш а, алхьамдулиллахӀ а, ла илахӀа иллаллахӀ а бохуш, зикр деш хьоьга доьхуш бара. АллахӀа олу: цара соьга хӀун доьху? Маликаш олу: цара хьоьга ялсамане йоьху. АллахӀа олу: царна сан ялсамане гиний? Маликаш олу: хӀан-хӀа, царна ца гина иза, тхан Дела. АллахӀа олу: муха хир дара церан дехар, сан ялсамане шайна гинехьара? Юха маликаш олу: цара хьоьга шаьш лардар доьху. АллахӀа олу: соьга шаьш стенах ларде боху цара? Маликаш олу: хьан жоьжахатин цӀарах шаьш ларде боху цара. АллахӀа олу: царна шен жоьжахатин цӀе гиний? Маликаш олу: хӀан-хӀа, ца гина. АллахӀа олу: муха хир дара церан дехар, шайна сан жоьжахатин цӀе гинехьара? Цунах лууш дерг, нагахь санна царна ялсамане гинехьара, зикр дар а, Ӏибадат дар а дуккха а хир дара церан. Нагахь санна царна жоьжахатин цӀе гинехьара, АллахӀах кхерар а, доӀа дар а дуккха а хир дара церан. ТӀаккха маликаш олу: хьоьга шайна гечдар доьху цара. АллахӀа олу: ша царна гечди. Ша царна гечди, шега дехнарг дели ша царна, жоьжахатин цӀарах ларби ша уьш. Маликаш олу: хӀай тхан Дела, оцу зикр деш болчу нахана юккъехь цхьа лай ву шегара дуккха а къинош девлла. Зикранца бала болуш охьахиъна а вац иза, я и зикр дечарах а вац. Ша тӀехволучу хенахь охьахаа а лиъна царна юккъе охьахиъна ву иза. АллахӀа олу: цунна а гечди ша, цунна а гечди ша. И даиманна зикр деш берш шайна юккъе веанарг дакъаза вер воцуш нах бу. Ма доккха маьӀна долуш, сийлахь ю-кх зикр деш йолу меттигаш. Нагахь санна тӀех къинош летийна волу стаг шайна юккъе веача а, цунна а АллахӀа гечдеш хилча, оцу дуккха зикр деш болчу нехан хьал муха хир ду те? Уьш дакъаза бевр буй? ВаллахӀи, бевр бац. Баккъалла а, уьш декъала хилла нах ма бу, уьш толам баьккхина нах ма бу. Ницкъ болуш волчу, лерамийн Ӏарш да волчу, цуьнан хазачу цӀерашца, лекхачу сифаташца доьху ас вай царах дар. АллахӀ ву вайна гӀо дийриг а, оцу хӀуманна ницкъ кхочург а. АллахӀера къинхетам а, маршалла а хуьлда вай элчан Мухьаммадна, цуьнан доьзална, цуьнан асхьабашна. АллахӀа шуна диканца бекхам бойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. كن ذاكرا لله في كل حال.